Amen. Madaydayaw iti Apo. Kada kayo kamsat iti nga umiti pagtangan. Idaya tayo ti Apo ket may kablaw tinagan ti Apo ti nagbabatan tayo giaman tayo iti balaygi. Nangunaro ti nga lawas ni Apo inaywanan na tayo ni Apo kininika na tayo ti balaygi ti so amin nga area iti biag tayo. Kada kayo matagbuy-buyay kablaw mi tinagan ti Apo. When agmay-maysa tayo nga rod, nagdayo ti Apo, nagmay-maysa tayo, iti sa una. Agmay-maysa tayo, nga itag-ay manan, itinaga natin dito yung kanito. Kasakpay nga rod, iti nga ti panagkararag, sakpay nga iti nga rod, kankantaan iti Apo. Ken ka o Diyos, nagayat, managparabor unay, man nakabalin ka, man nakabalin iti netan unay nga nagan mo, may kami ken ka tapno gyaman kami o Dios tagadagiti Apo kaimbagan nga naramid mo ti biag mi pangrunaan na Apo iti biag mi ngagnanayon o Dios sika Apo tinangisalakan kada kami sika tinangtad kada kami iti gundaway nga biag tapno kasta mailadawan Apo iti image mo kadagiti biag mi kasta mo o Dios mailadawan Apo iti kinarang ay Apo ti panagbiag ti Kristiyano mas may isang Kristiyano giyaman kami ken ka ket o Dios kasakbayan nga may kami nga rod Apo ken ka pakumbaba kami pa may kumawat ken ka ti pamakawan dalusang nga rod Apo dagiti panunot mi puso mi ket biag mi tapno maikari kami o Dios nga umawat man na Apo kadagiti na espiritual Apo nga taraon wen Apo makipagmaymaysa ka kada kami kanguran na tira santuan nga espiritu nga iso Apo iti dati nagbabatan mi ket Apo Thank you, Lord. iti damon mi Apo ti pananglakam mi Apo kadagiti na espiritu na Apo nga benisyon ket ingka kada Apo makikadda kada kami tulungan na kami Apo tapno matarusan mi Apo tulungan ti tunggal maysa ket murana digiti saom ket ti naayat unay Apo nga anak mo mangibingay kadagiti saom pero Diyos magnamnama kami nga garamit ka ni Apo ti nakakaskas daon tangarami at asama Apo digiti barikrik nami waya-waya na kami Apo ket marmati kami adat kabarbaro nga relasyon Apo nga ingka Apo magtiin ken kadagiti kadipon mo Diyos para kadagiti anak mo wen Apo patibker pamati ni Diyos tapno kasta saan kami Apo nga madupra saan kami nga kapos idayag ka Apo kun itanok da ka kadagiti nakakaskas daw nga ramitin man ng Diyos tinagan na po nga Jesus nawat mi amin digito Amen. Amen. okay tingarod kan kanta kapsat muna kantaan tayo suday jay agyaman na ken ka amen idalan na tayo ni Brother Alba Yanakin ka, Jesus ang mabuto. Inayang na unay yung pamamuna itatong bungaron yung
biag na layo. Idanan ko harong yung kalay kibiyag ko. Usukan tawa ng iyamin ko. Awalan sa bali at may din. Di panagayan bukyan ka Jesus. Hindi ka nagkuk hindi nilang idarigagay ko nang silbihin ka. Awalan sa bali pinagsisis ka Idaton ko harap yung kalay tribiyag ko. Usukan karawang yung tiniamin ko. Awalan sa bali kainat may din. Di panagayan bukyan ka Jesus. Hindi ka nagkuk at biglang idarigagay ko nasa siligid ka. Awalan sa bali pinagsisis ka. Awalan sa bali awalan sa bali pinagsisis ka. Awalan sa bali awalan sa bali pinagsisis ka. Yes, Lord. Kumantate pwede may sa ito nga kapsat Paulo na kat gapo na biyag. In the English, because he lives. Hallelujah. At
biag mo, gapon na biag. Amen. Wala po, dapat nagitibiyag min, gapon, ta si bibiyag na po may Heso Kristo. Yes, Lord. Agyaman kami ken ka, O Diyos, agyaman kami hunay. Idaya da ka apo, kalitan mo da ka. Itinagan niya po may Jesus, tinawag kami na giton. Amen. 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 Tenga rodan nagsagana, nagpisto tenga rodan, kat itaya tenga rodan kita'y batihado nga isuti pa ni parantayo, idusarnan, kat tenga pastor, iti ka barbaro, nga taraon, ito po iti apo. Yaman tayo. Amen. Kat i-introduce tayo ni Pastor James. Amen. Nga pastor, di Ilocano, diti London. Nga isuna iti mangi buray, di kiti manakabalin ka napatid nga sa uti ako. Ulitak kat na naabuan katay. I-introduce tayo, iti biyag ni Pastor James, nga isuna Amen. iti Hallelujah. maragawag, mangipingay, dagiti napatid ka na imbak na nga unay nga sa uti ako. Katagyaman tayo tada ni Pastor Daniel de la Cruz. Nga iso ti kadwa tayo nga mga deday ti apo ket nagdakkel unay ti ayat na ti Ilocano Fellowship ta. Uray adayo ti balay na ket isang sakripisyo na iti umay makipagmaymaysa. Ket agay to ta Pilipinasan kakamsat ket pamimisming magsublingat agos. Deday ti apo. Wala. Amen. Kami apo. Amen. Hallelujah. Kumablawak ti naimbag nga oras, naimbag nga rabi, tayo amin. Kablawak ti napatig nga nagan ti Apo. Kararag tayo, Apo, iti dahi ti nga gundaway. Ituloy mi nga kararag ti panang mo ti bendasyon. Ito yung kami arami din, kagrunahan na ito yung kami panaggadal ti saom. Ti saom kat napatig unay, iso ti manual of life. Iso ti no kung mag-travel kami kat iso ti navigator, iso ti mangiturong kata kami ti dapat mi nga papanan. Dahil ti nga biyag. Kat agyaman kami ti presensyam, agyaman kami mat kadagiti kakapsat mi nga dingeg bendisyon am ti saom. Mantig ko iti encouragement. Kat mangdati gusta ti saom, iso ti daikari nga hanggang subli nga unga ngem aramidan na ti nakaibaw na. Tinagan ni Jesus nga pumi dinawat mi amin dagito. Amen. Aramidan tayo kumaday ito yung Bible study. Iyay nagsalsudak. Dadag sumbat. Okay. So aramidan tayo nga kasla live Bible study with no inadal pag inadalan dito sa uti ako dito inak ibingay tatak at maidalan na nga mangibingay mang silpo ko na kumadi jay in share ni kapsat nga linglingay di Sabado tira di insa may panggip iti emotion. Okay. Sang karabagak nga hangungan na yunan ta kompleto di jay. Okay. So katangarabi adalin tayo, sumbatan tayo ti dagiti agsumasag mamanong nga saludsod paggapuan ti emotion anya ti klase ti emotion ken anya ti epekto na kanya tayo ken anya ti dapat nga no kasano tayo nga i-deal iti emotion. Okay. So ijay Genesis kapitulo 4 may dajegat mang-quote nak hanggang nga maala ti word by word yung amog nga mo iti istorya maipanggip iti istorya ti muna nga murder iti record ti Biblia so ti panangpatay ni Cain
kini Abel nakapsat na. Tibuo nga kapitulo 4 kunana ni Abraham nagkaroon ti anak ni Abel kini Cain. Ito ti bagan natin istorya. So di magkaldara gitoy ni Abel ket dati nagtartaraken livestock wala sa ti English. Samantalang ni Cain ket nagmulmula ti na naduma-duma nga klase ni mula ket nagpipintas nga mulmula natakkel ti bungbunga ti mulmula na. Minsan nga tiyempo kun ti Biblia ket nagited dati offering. So nang ted ni Abel ti sagot na nga iso ti kun ti Biblia ket inaunan sa nga anak ti maysa nga taraken na. Kasi isa basta nang ted isuna iti sagot offering na kani Apo ket nang ted met ni Abel wenno ni Cain iti napipintas pinili naman sa tidadakkel nga bungbunga na. Okay? Pangababan ti istorya ti Apo inacceptar na, inappreciate na, tinanggap na ti jay daton when offering ni Abel. Samantalang ni Cain ket na-rejectar kumbaga hanggang masaya ti Apo. Medyo quiet ijay adu dagiti debate no nya ti rason. Ngayon makita tayo ditoy iti mod-udi ket nagsakit tinakem di kapsat na hanggang napagustuhan hanggang na-acceptar di jay daton na. Aging gana nga may nga tiyempo nagkiam-kiam ti mimmaditirik na imban na di puso na ti sakit tinakem siguro. Adad ta siguro ti jealousy. Nagselos at madi jay tinanggap da jay daton jay kapsat ko hanggat kanyakon mabaling ako na so di nang rugiti nag-trigger kanya na di jay rik na nga adu nga pampanunot termuan mabaling nga dagito ket jay jealousy kunada mabaling ako na it's not fair. It is not fair hanga napindas nga trato daytoy kunana. So mababad istorya in nangaramid arrangement nga kinadwa na ti kapsat na nga ni Abel ket na pinatay na ti kapsat na ni Cain pinatay na ni Abel. Okay? So dito'y tayo nga warwaren ti pangalaan tayo ti datukon ko na tayo nga emotion. Ti emotion kakabsat ket adda nga duwa nga klase ti emotion magkadi. Dahil man ti kitaan kan sobla-soblanan tayo nga adal, tatanga, tabi. Ngem sakbay di jay kayat ko nga saludwan nga appresyarin dagiti adu nga effort dagiti mga kasaba kay nag-share oray ni Sister Linglingay ket napintas mayatang kami unay nga makita nga nag-share kayo ti sao ti Apo ta di ko nang arod oray sinno ti agidasar no sao ti Apo dayta mangdad amin ti bendasyon. Okay? So, ituloy tayo. Anya nga ti emotion. No, kitain tayo yung dictionary, ket may nga strong feeling, kuna na. Baga naman ni Sister Lingling dito, iti. Strong feeling, nga agapo iti circumstances, agapo iti values, wino kapan pananutan. Tata, habang nga mo anig tayo, kahit kung ibaga nga ti emotion ket iti panangurnos ti definition dagiti iti spiritual side ket it is the signal of your heart. Ta kunada nga rod nga your emotion is where your heart is. Okay? Tata adda duha nga klase ti emotion. So mabalin tayo ko mga agdawat ti opinions tayo nya. So, agibaga tayo man ti example iti duwa nga klase.
ti emotion, positive can negative. So nagsubli tayo di istorya di pambungan tayo tay no tinang trigger kanya na kada jealousy na ni Cain, negative emotion di negative emotion. So anya pa dagita unahin tayo man dagi baga dagitay positive emotion. Okay? Steriling-lingay nabanggit na di rag-o wino joy. Nagragsak ka. Naragsak di pusom. So positive emotion nya pa happiness. Contentment. Nakontento ka. Excited ka. When you are being loved, ganyan. Kanya tatagmet ta kaulis na nya. Wow, di Pastor Daniel again. Okay? When you are being encouraged, wow, you encourage, wow. Nagmiyak ngarik na nya. Iton agyam-yaman ka, gratitude. Gratitude. Excitement, gratitude. Kenda dumapay. Okay? So, di ko na tayo nga under iti positive. Peace. Adot, example di tayo. No, negative ko na tayo matkat. Kasla ko sadness. Loneliness. Okay? Anger. Mabaling nga anger ni Cain. Siya subla-subla. Isuti ko tayo kat, isuti root ko tayo dijay. Subla-subla lang tayo. So, nya pa dagi nagko kanya na mabaling example ko lang di jealousy. Ang rugiti hatred ang anger datan talaga nga rumso ti puor ti kuanan anna nga marurud una yan. Very rude. Ti amuna ket na rejection pa kakapsat rejection. Irritated, frustrated, aming nga negative ngarik na. Okay? Well, anger, sadness, embarrass. Pupungtot tayo. Kumita, kuna tayo. Rik na kakabsat. Anya man di strong feeling. Di man kayong madanagan ta. Daytoy kat kwa, kung kuna tayo nga, they are just the signal of our heart. Kat adati makita tayo nga actually kung na tayo negative are normal and they are helpful. Okay, anya ko mati side na di baga tayo nga helpful. Kasla ko mati jay fear. Adja sa baling as word ti fear, da managdanag ka. Nagbutay. Well, medyo adab-danag mo. Worried. Yeah, worrying as well is under negative. Worry ka. At dati adalidi pinag-inadalidi nga worry is sin. Okay, fine. Yung dati ko nata itatay dito nga negative emotion actually they are normal and helpful. Example. Dagitoy ket mang tulong kada tayo nga mangted iti warning. No hanggang nga ag-worry nga malate der trabaho alangan nga di ka tumaray nga hala agdanag kanta 3 minutes lang yan ket adatoy ka pa lang ka DJ basket lumabasan kay malate kan or ada exam mo into no bigat pino into no ket no awan dadanagam awan ti mangiduron kanyam nga agkwa. So they are actually designed for our benefits. Malay kapsat. Ulitek, tirik na emotion are being created by the Lord. Yung pag inadalan tayo adalin tayo iti positive and negative. Okay, tayo. Di karot, inselputan lang, napintas nga mensahe, di Sabado. Data tayo may kakapsat. So, naggapan nga dati emotion. Where do emotion came from? Okay? Actually, the emotion they are not
self-generating. Tirik na kakabsat ket han tayo nga sarili nga binubuo kanya tayo. Pinartuad. Actually, they are lies. They are lies. Wenno nakasadag, wenno nakadepende da iti circumstances. Iti panpanunod tayo, wenno thought, our values and intentions. Papanganak man ayam ti basketball kunam. Mga bakak, syempre celebration. Nangabak kayo, trophy celebration. So, isuti at nang create ka intention mo. Eh kasano ngayon naabak kayo? Anger, tinanugan ni naglalo di Pilipinas, kataptakukan. So, maala tayo kakapsat nga sometimes datayo te agad aramid, ada jay panunot tayo. Datayo te agad aramid mangbubuo iti anger kas kada worry nga mapani jay panunot tayo. Dahil takit di ngamin nga talaga nga panunot winurik na ta ti emotion kat agkaabay da dito puso tayo. Okay? So anya ti kaya nangasawan no ibaga tayo nga they are the signals of our heart. Kasla ngamin kastoy. Ti emotion ket kasla no nakakita ko ako maitig signal nga low, very low the oil mo jay dashboard mo, Brother Alba. Okay? So di jay lugan ket kasla kayarig ti tao. Di jay makinanagat kayarig di jay puso tayo. Tata, to na makita tayo nga nababati oil na nang ti warning ti jay. Ket ti ayan ti han nga ti ayan ti problema ket di jay nakapoy ti silaw. Ti siyempre ti effect na di jay ket medyo nakapoy ti silaw. Ngem ti ayan ti problema ket nakapoy ti silaw gapu ijay agkurkurang iti oil. No, the problema ti puso kakabsat. So daytoy ti mangtiti signal kada tayo no. Healthy tirik na tayo. Healthy dagiti panpanunot tayo. Hello, data tayo wala kakabsat. Amen. Kas jay data kakabsat. Ket ibaga na pay nga dayjay ko natay tatay nga daytoy ti signal nga adda kasapulan ti tao. It signals nga ti tao ket adda ti need na. Yedo makaawid da, makasasawa da. Dati kaabay mo. Okay? Kaabay mo. Basta wag. Emotion, gano'n, pastor, emotion. Hala makasasawang. Ito yung flesh garod, kat agpukpukaw. Tarik na nga rin na. So, bagbaga na ti need. Okay? So, bagbaga na no healthy di makinawi di puso mo no haan. Hindi ko na tayo garod, hantay nga makontrol dito. Inamnamayan tayo kay inakman magtayati weting mino mga rami adaginam na mahaim nga nagragsak ka. Nag-apply ka barbaro nga trabaho. Impapukisam ka, gatangam di barbaro nga sapatos. Mayat, yung offer da nga sweldo kaya mo. Medyo may adji sweldo. Nakaw. Nagsasakit pa nagsasauda. So, what di thought mo, di perception mo, kat mayat. Namayat sildong Malam. Hindi mo nga makontrol ka po ta. Hindi adda ka jayay, kamsat. Hindi adda ka jayay, nagbaliw di Jeric Nam. Sungang ko nam ka, uray medyo nangato mo jeswil daw. Imisim ka mo, tada jeswil do mo. Yun no, malagip mo, dagay panang trato, dagay kakadwa, min no, dado mga panang buli da kanyam. Kasla mapasgidan di jay pungto Jeric Nam. Maalay mo kapsat? So, ti emotion kay handa nga self-generating, but actually emotion are produced by our perception. Amo mawatan eh. Ket may tulo
DJ ket nagtignayin Wala. five senses mo. Kita man kain Yeah. sana lang ma-sense nga na sobra na ti hanan na control direct na emotionally kwa isuna. Hanan nga na sipsiputan. Gaputan nagpaidalan i Jeric na. Yeah. Ginacceptar na ko na jay mod uding istorya ket kwa ti so papak na dayto ida ti consequence na tinaramit ko ket kwa. Wen, anya ngay anya pa ngay aramidik no di tanggapik. Anya ngay binatin na ti babawi na ngem awanan. So nga datayo apo nga man nagpupungtot. Datayo nga hantay unay nga talaga makontrol. Di are kakabsat normal lang ata, normal ti kay nasa wen no agungit ka siyempre mo maiwasan. Gungit tayo kada gijik kamali. Agungit tayo ti may nga banag. Ngem dapat kahit yung ibaga kata tayo nga ti emotion. Ante unay nga ti dugngem kwa daytoy ti emotion kat kasla manibela. No hamo ti pangiturungam. Kaya di na panta jayeng yep kay so nag-drive, so nagapan kinagawid. No hamo nga ammo ti pangiturungam, mapangkadi kanal, mapangkati disgrasya. Hello. So nga the emotion tayo kumakat nakasubmitar kini Apo. Yeah. Under the control kini Apo. At dapat may isa nga napatig nga kahit kung ibaga kada kay wakabsat, may isa kadagiti kamali kuna nati may isa nga nabasa. Iti biyang iti Kristiyano. Kung kuna tayo kanu na dumakit, I am controlled by adaak itilin niya iti basa imang kati jay ginod ko. Kuna naket just because you are a Christian, it doesn't mean to say that your emotions are perfectly in line with God intended for you. Hanggaga po ta Kristiyano tayo kahit ibagbaga tayo nga kanayon nga data itilin niya ti Apo. Actually, dali jay kung natay tatay nagpindas si robot mo. Daka jay unig ti kapilya ket agbuburon jay riknam. Di ba kung natin ito dumagat yung mawatan ti riknam. Okay? Kiti may isa kadagiti napindas nga solusyon no dayta kakabsat ket kuna na nga ti may isa nga kapintasan nga solusyon na dayto ket dijay ko na tayo nga panangted tayo kini Apo. Ken may sapay hantayo nga adu ta gibaga nga datay kanu nga Kristiyano ket nalaing tayo nga agulbod. May haan da jay kasla nalaing tayo nga di kasla kumusta ka kunada ket uray are you all right? Are you pa kunada kanu ket I'm fine. Uray med no angry di jay feeling mo. So may isa kadagiti solusyon na kakabsat ket di jay agbalin tayo nga honest. Okay. So nga agbalin tayo nga honest, di jay marikrik na tayo. Takunan na di jay may isa nga komentaryo ket no the more nga agbahan tayo nga agbalin nga honest. Siyempre the more kanu nga kasla di jay intimacy tayo iti Holy Spirit ket medyo adayo. So may di jay honest tayo pa ni Apo. Apo madidrikrik na katulungan na nga mangityon inti spirit ko kanyam. No kadi adda mang padagsin kanya Apo di ati kasla ikararak tayo. It's good to be honest. It's also good to be positive. Nadaduma mayata tikot ko na tayo nga pessimistic, optimistic, be positive. Okay ajay. Importante latati honesty tayo. So nga no kikinumusta tayo kakabsat. Di ba gayo tayo medyo nasakit ti ulo nga agtali ka kani Apo tayo sumangagas. May medyo honest kang umuna saka agbaling nga positive. Han nga di jay awaning pastor matayak siguro. Honest ka nga peso nga awan ti positive. Malay di ka saman agsabali di jay positibo nga rik na ken di jay honesty. So di pagpakita tayo dito ikat
importante kakabsat iti being honest. Maala tayo. Amen. Mauding ti amin, malagip ko lang iti note ko. Di ko nangarutat tayo kasla iselpok lang iti kini kapsat dayto. Di jay hantayo nga dapat nga ignoren dayto yung harik na. No narik na tayo ti anger, narik na tayo ti hate, kat iso ti mangkonkondol kada tayo, i-confess tayo kani Apo. Amen. Hallelujah. Gamin, di ko na tayo tatay, at dati pagsasao nga, di jay emotional injury. Di ko na tayo tatay nga nagaduti nakamaskara ti unig ti church. Yeah. I'm fine, kunada, nakaisim da. Ngim di unag, sugat-sugatan, kakapsat, hello. Adda tiyempo ti pa nakasugsugat. Don't pretend to be like, I'm okay, I'm fine. Ngayon sa totoo lang, iso nga kunada, iso di ko natin tatay nga, duma kanukat, nalaing tayo nga agi limeng, kan hantayo nga talaga nga, slalaying di jay. Slalaying. Kaya, be honest ka ni Apo. Kanya ti pinagdadaanan tayo. Then, wayan tayo. Gamin, nalakayo nga iliming. Uri ni Pastor, nalaka ng iliming, kanya ti mariklik na awan ti pagilasinan. Hanga kapadpada DJ pain, winusugat, nga literal. Tano, nasugat ditoy, mabaling nga dapay lang ti banid ditoy, nga makikita pinudugol ditoy, ay ket amok nga ni Pastor, ket napaltugan wino dati tama na ditoy, makikita ajay banid wino nakagalot itoy. Maala tayo kapsat. Ket ti point ditoy, after 1 week, after 2 weeks, agnamnam daytan. May katalong nga week, awanin di banid nan. Amo nga rod, no, adda sugsugat, adda physical, adda emotional injury yung kakapsat. Amo nga rod, no, adda, ti sugsugat, dagiti puspuso yo, sinaktan da kayo, dagiti kadwayo, ijay trabaho yo, kanda dumapay. Dayta, ket ti maysa nga kinagpaiso na. So nga, uritek, nuhan nga na-deal daytoy, nga pain, dagita nga injury, ijay unig tayo nga sugsugat. Dalo tampay makita ni Pastor. There are times nga dati time nga marik na, mabasa. Kasla, sa bali tiri, ani kapsat nga kasto, no taduma iparik na ti Apo, kada tayo amin. So, kakapsat mi, it's good to be honest with the Lord. No, adaman sa sakitin tinakim tayo, winon niya mga klase ti, mading rekrik na nga, mangkwa kanya tayo, kat, agbirok tayo at igagayim tayo nga pangitalkan tayo tapno no ma-unload met kadia. Tabaka damdaman no sarsarilin tayo. Ay ket no sarsarilin baka aglalalo nga aglalalo nga worse, malungsot. Awan tinangi alatiwam dayta nga rik na madamdama nagsakit ka nga hami amuti awan makamamo iti nagkapgapo na dayta nga sakit. Kahit ti pa nagsakit, iturong na amin iti sa amuyo na kakabsat. Iso nga, again, ti emotion, kahit in-create ti Apo, pang-warning kada tayo, tao tayo, makarik na tayo ti agayat, makarik na tayo ti maragsakan, marik na tayo mati ma-frustrate, no hantay nga hanga si normal lagi ito kakabsat. Ti importante, ulit-ulitin tayo. At ni Apo, ag-endakmet lang di verse ni Kapsat niya kunanakat, the Lord is near to those who are broken-hearted. Diya ka mo, in-quote ko lang, kung ano, ma-memorize yung kasi di taray na di verse nga ng kotam. Ulitik, ti panangudok, when panangisarak, dito yung sharing kakabsat kat, at dating kariti Apo, asidig isuna, kadagijay, nga broken hearted, emotionally disturbed, emotionally na iti pain kakabsat, asidig isuna, asidig ti Apo. Actually nakaunat ti ima na kat kun kunano may kayo ito tagasang kayo, may kayo aming da kayo nga madagdag sinan ken adaan ti emotional injury ta palag-anak dagiti rek-rek nayo. Amin nga mading rek-rek na dagiti ti mang perdi kada tayo ulit-ulitin tayo daytoy kakabsat. Ited
tayo amin gani Apo, tayo so timang palagaan kanya tayo. Ti Apo, bendisyonan na tayo maamin. Naibag nga oras tayo amigos. Amen. Amen. God bless you all. Bye. Bye-bye. Thank you. Po, salamat po.